Allahumma sholli ala Muhammad. Ajâ ta' nèng panglo sè naè' pao rè. Arapa mon è panglo toron ghi' ngala' kètab, malèng ngala' kètab. Arapa jhâ' maghi malèng pènter kèng ta' manfaat. Kakè mè' ngala' paona kèyaè, toron paghi' ngala' kètab sè ngèco'. Arè ca'na kètab rè, "Wala ta'khudhu," bân ta' ollè ngala' sampèyan kabbhi, "minhu," dâri kèyaè, "syai'an," dâ' tong-sèttong. Artèna, mon ding kèyaè jhâ' kala' ghântong sèttong, pas paghemmet sakalè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahli tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Al-ayah, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Arif Billah. Ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Rifai. Ajunan sè molja Kiai Haji Darul Qadni. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Musta'in Khatib. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Hadi. Bân dâ' sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ bâdâ sè ta' onèng asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Sahibud da'wah wa sahibul manzil, ghi ka'dinto Kiai Haji Muhammad Saifuddin Zuhri beserta seluruh jajaran majelis keluarga dari Yayasan Pendidikan Islam Bustanul Arifin sè sanget bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Dan juga jajaran tokoh masyarakat yang hadir. Dalam hal ini hadir di tengah-tengah kita Ibu Kepala Desa Apaan, ghi ka'dinto Ibu Hajah Fuadah, beserta seluruh jajaran-jajaran dhisaèpon, dan juga secara istimewa Bapak Camat Pengarengan, ghi ka'dinto Bapak Haji Syamsul, dan juga dari Kapolsek Bapak Yono, dari Danramil Bapak Halik, dan seluruh jajaran kepanitiaan yang hadir acara haul Kiai Haji Damanhuri AS, dan seluruh santriwan, santriwati, simpatisan, muhibbin, dan alumni yang hadir. Alhamdulillah, kasempatan mangkèn kaulâ sareng ajunan bisa hadir alèngghi è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân saè, dâlem kabâdâ'ân bhâghus, areng-sareng kalabân orèng sè èmolja'aghi Allah. Samoghâ'â kasaèyanna bhâdhân kaulâ è sa'at mangkèn bânnè coma è dhunnya bisaos, sampè' ka akhèrat kaulâ sareng ajunan pagghun èpapolong kalabân kèyaè, èpapolong kalabân ghuru, sehingga sadhâjâ sè hadir dhâddhi orèng sè maso' ka sowarghâna Allah. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka tèra'na èlmo. Sehingga kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè. Kalabân rajâ pangarep, samoghâ kaulâ bân ajunan sadhâjâ dhâddhiyâ orèng sè kèngèng syafa'aèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin ya mujibas sa'ilin. Sabellunnaèpon ta' langkong para kèyaè, dhân ghulâ è attas èngghi, dhung-kadhung karè èngalla'aghi korsè. Dhân ghulâ yakin ghulâ èberri' korsè nèka bânnè kèng molja, kèng polana nè'-kènè'. Mon ta' èkorsè'è, ta' èkatèla' bi' sè è Bun-Tèmor. Dhâddhi ta' langkong saporana, karna ghulâ manjheng abit ta' kowat. Dhâddhi apidato manjheng abit nèka ghulâ ta' kowat. Toman kecelakaan, tèdung abit padâ ta' kowat. Kèng mon pang-tapangan abit, kor bâdâ langghânna. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah. Setiap acara haul masyayikh, terkadang bhâdhân kaulâ nèka nyampayaghi bahwa orèng abâdâ'aghi haul ka'dinto bâdâ tello' tojjhuwân, sè tello' tojjhuwân ka'dinto dhâ-bhidhâ. Ketika ada orang meninggal dunia, bâdâ keluarga sèdhâ, bâdâ kèyaè sèdhâ, ka'dinto dhân kaulâ sareng ajunan selaku Firqatun Najiyah manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah, ka'dinto abâdâ'aghi acara tahlil, abâdâ'aghi acara haul. Ponapa tojjhuwânna haul bân tahlil dâ' ka orèng sè ampon adhingghâl omor? Ada tiga tujuan, bâdâ tello' tojjhuwân manossa ka'dinto abâdâ'aghi tahlil otabâ haul. Sè tello' ka'dinto tojjhuwânna èn-laèn, tergantung orèng sè èmaksod pasèra. Sè biyasana maksod bân tojjhuwân ka'dinto sareng para kèyaè èmaos ketika pembacaan khususon, otabâ èmaos ketika du'a. Biyasana bâdâ dhâbu sanèka, "Ala annallaha an yaghfira lahum wa yu'li darajatihim." "Wa yu'idu 'alaina min barakatihim." Nèka tello' kalimat, nèka tojjhuwânna èn-laèn. Sè partama, "Ala annallaha an yaghfira lahum," kalabân tojjhuwân haul sè sèdhâ ma'lè èsapora dhusana sareng ajunanèpon Ghustè. Sè nomer duwâ', "Wa yu'li darajatihim." Sè sèdhâ ma'lè èangka' tempatta dâri tempat sè saè, èallè dâ' tempat sè lebbi saè polè. Sè nomer tello', "Wa yu'idu 'alaina min barakatihim." "Wa yu'idu 'alaina min barakatihim." Abâli barokana dâ' kaulâ ajunan dâri orèng sè ampon adhingghâl dhunnya. Tello' nèka laèn orèng, laèn maksod, dhâddhi ta' padâ. Sè partama, "Ala annallaha an yaghfira lahum," kalabân tojjhuwân sè sèdhâ nèka ketika ètahlili, èhaolè kadhi mangkèn èsapora sadhâjâ dhusana sareng Allah. Pasèra ka'dinto? Ka'dinto kalompo' kaulâ ajunan, kalompo' kaulâ bân sampèyan ketika adhingghâl dhunnya. Karna sè jellas kaulâ bân sampèyan ngèbâ dhusa, ènyo'onnaghi sapora pèttong arè pèttong malem, 40 arè, 100 arèna, 1000 arèna, bân taon èbâdâ'aghi acara haul, tako' bâdâ dhusa sè èghibâ matè bi' kaulâ ajunan, maka dhusa ka'dinto èsapora sadhâjâ sareng Allah kalabân catatan bi' sè odi' èdu'aaghi, bi' sè odi' èhaolè. Jellas, ènggi? Dhâddhi, haul ka'dinto salah satu fungsi nyapora dhusa. Bânnè ca'èpon ghulâ, Kanjeng Nabi sè adhâbu. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bi du'ail ahya." Orèng apa'an nèka matè makè dhusana anong-ghunong, bânnya' rajâ. Kèng mon bi' sè odi' èdu'aaghi, ètahlilin, èhaolèn, maka wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum. Jâgâ dâri lem kobhur dhusana tadâ' sakalè, sè pentèng èdu'aaghi, sè pentèng ètahlili, sè pentèng èhaolè. Jelas, ènggi? Bân polè haul nèka, salaèn anyo'onnaghi sapora ka orèng sè sèdhâ ka tingkat kaulâ bân sampèyan, na' poto sè ngaholè bângaseppo, maka na' poto ka'dinto ètolès na' poto sè ngabhâktè, na' poto sè alako bhâghus ka orèng towa. Mangkana Kanjeng Nabi nèka adhâbu sèttong hadis, sè hadis nèka ètolès dalam kitab Ihya Ulumuddin. Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Innar rajula la yamutu walida wa huwa 'aqqin bihima, fayad'ullaha lahuma min ba'di mautihima, fayaktubullahu lahu minal barrin." Bâdâ sèttong orèng lakè' korang ajhâr ka rèng towana, langka ka rèng towana, masakè' ka rèng towana, mangkèn rèng towana ampon sèdhâ. Lambâ' rèng towa ghi' odi' bângal, masakè', korang ajhâr. Rèng towa mangkèn sèdhâ, mènta sapora ta' bisa. Kadhi napa carana? Lah, ternyata orèng lakè' sè rajâ dhusa ka rèng towa nèka ketika rèng towa matè, "Fayad'ullaha lahuma min ba'di mautihima." Kèng rèng towa kapan matè bi' ana' nèka pas ètahlili. Èyaholè bân taon ta' bu-ambu. "Fayaktubullahu lahu minal barrin." Ana' sè langka, ana' sè korang ajhâr nèka ta' ètolès ana' langka, tapè ètolès ana' sè ngabhâktè ka orèng towa. Sè pentèng ketika rèng seppo sèdhâ bi' ana' èdu'aaghi. Jelas, ènggi? Cang saprapa, kadhu? Iyâ, cang Tat Holil ghellâ' sè apidato, kocang bâdâ neng Ihya Ulumuddin. Makè ka rèng towa jâlangka ghi' onèng, makè ka rèng towa bângal ghi' onèng, korban matè duwâ'aghi, ta' ètolès ana' langka, ètolès ana' sè ngabhâktè. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ mayu pong embu' ghi' bâdâ tèng-bhântèngngaghi ghâllu, yâ, Ka'. Kapan matè ghu'-lagghu' pas duwâ'aghi, bânnè sanèka maksoddhâ hadis nèka èngghi. Hadis ka'dinto menerangkan solusi dâ' kaulâ ajunan sè la terlanjur sala ka orèng towa. Ternyata mangkèn rèng towa ampon tadâ', nebbhus carana kadhi napa? Tadâ' laèn kecuali kalabân cara adu'a'aghi. Maka sadhâjâ dhusa ka orèng seppo ka'dinto èsapora sareng Allah, bân ana' sè langka nèka ta' ètolès ana' langka, tapè ètolès ana' sè ngabhâktè. Sè pentèng èdu'a'aghi. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkana rèng towa nèka sareng Al-Qur'an èposisiyaghi salastarèna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ca'èpon ulama, è dhâlem Al-Qur'an nèka bâdâ parènta aghândhèng, sè parènta aghândhèng ka'dinto ta' bisa èkalako sèttong, nangghing kalako kabbhi duwâ', mon èkalako sèttong bi' Allah ta' ètarèma. Ponapa sè partama? Allah adhâbu dhâlem Al-Qur'an, "Anisykur li wa liwalidaik." Anisykur li, asokkora sampèyan kabbhi li dâ' kaulâ, ca'èpon Allah, "wa liwalidaik," bân ka orèng towa duwâ'eng sampèyan. Nèka kodhu kalako kabbhi. Ta' ètarèma orèng sè asokkor ka Allah mon ka rèng towa nèka ta' ngabhâktè. Bân ta' ètarèma ngabhâktèna orèng ka orèng towa duwâ'eng mon ka Allah nèka ta' asokkor. Dhâddhi ka Allah kodhu asokkor, ka orèng towa kodhu ngabhâktè. Anapa? Manossa bâdâ è dhunnya, kaulâ bân sampèyan dhâddhi manossa odi', nèka Allah sè mabâdâ kaulâ bân sampèyan, kèng melalui proses perjuangan orèng, bânnè pas kor bâdâ, jhâ' bânnè Mister Bean kaulâ sampèyan. Ta' mon Mister Bean langsung ghâgghâr ka bhumè di attas, ta' ngghi? Manossa enten lèbât su'ubatil hamli, embu' ngandung ghâllu 9 bulân, malarat ta' malarat, Bu'? Embu' lahir ghâllu antara odi' bân matè, sampè' èdhâbuwâghi, "Man mata tulqan mata syahida." Mon bâdâ orèng binè' ketika alahèrraghi, pas matè, mata syahida. Rèng binè' nèka matè syahid, adâ' polè bâlessanna kacuali sowarghâna Allah. Sakèng dhâri rajâna ghânjhârânna orèng binè' nèka rembi'. Orèng binè' ketika rembi', Bu', dhusa nèka korpas kabbhi. Setiap ana' nèka kalowar, "Kayaumin waladatha ummuha." Embu'eng padâ bân bhâji'eng kèya, bhâji'eng sè kalowar ta' andi' dhusa, embu'eng dhusana tadâ' kèya. Bân rembi' dhusana korpas. Mangkana rembi' bân taon sampèyan, Bu'. Ma'lè korpas kabbhi. Dhusana, Bu'. Su'ubatil hamli, malaratta ngandung. Su'ubatil wiladah, malaratta rembi'. Wa su'ubatir radha'ah, malaratta nyosowèn. Tello' mosaqqo nèka ètangghung bi' orèng seppo binè'. Mangkana mon lambâ' sampè' bâdâ lagu, "Ibu, kaulah wanita yang mulia." Bâdâ, ghi? Makè ta' tao la aongghu' lèkas marè, Bu', ghi. Derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, menyusui anak juga bapaknya. Makanya orang yang tidak bersyukur kepada kedua orang tua, makè la ka Allah ibadana santa', makè ka Allah asokkor, ta' ètarèma sareng Allah. Sehingga manossa nèka duwâ' kodhu èpapolong, asokkor ka Allah, asokkor dâ' ka orèng towa. Kadhi napa carana asokkor? Kadhi napa carana mabhâghus ka orèng towa? Ketika orèng towa ampon sèdhâ, tadâ' laèn carana kecuali kalabân adu'a'aghi, èyaholèn, kecuali kalabân cara èkèrèmè ghânjhârân dâri dhunnya, sehingga rèng seppo ompama andi' dhusa, sadhâjâ dhusana ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bahkan hebatta polè, Bapak Ibu, ketika ada perkhilafan ulama bahwa du'a nèka ta' dâpa' otabâ kèrèman ghânjhârân ta' dâpa' ka orèng matè. Ada sebagian orang yang menyatakan ghânjhârân nèka èkèrèmmaghi ka orèng matè nèka ta' dâpa', bâdâ sè apendapat sanèka. Cuman, khusus dâri ana' ka orèng towa, nèka ulama ta' bhidhâ pendapat. Bi ittifaqil a'immah, kalabân sepakat ulama bahwa manabi dâri ana' ka orèng towa, ka'dinto langsung dâpa'. Manabi dâri na' poto ka orèng towa, napa-napa polè èkhosossaghi ghânjhârân. Ta' èkhosossaghi nèka dâpa'. Mangkana bâdâ dhâbu, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap pamaosan dâri ana' ka rèng towa, ka'dinto napa-napa polè èkhosossaghi. Ta' èkhosossaghi nèka dâpa'. Nèka sakèng dâri rajâna ikatan, sakèng dâri rajâna talè, sakèng dâri asambhungnga ana' bân orèng towa, sampè' dâri na' poto ka orèng towa nèka napa-napa polè èkhosossaghi kadhi ghellâ'. Ta' èkhosossaghi mon ka orèng towa nèka dâpa'. Mangkana bâdâ tello' ghânjhârân. Nèka sè ca'èpon ulama, semua ulama sepakat ka'dinto dâpa' ka orèng sè matè. Sè partama, dâri ana' ka orèng towa. Setiap pamaosan dâri ana' ka orèng towa, sadhâjâ nèka sepakat dâpa'. Sè nomer duwâ', èbâca ka kobhurân. Makè la bânnè dâri ana' ka orèng towa, makè la ka tatangghâ kèng mon èbâca è attas kobhurra nèka dâpa'. Anapa sabâb? Kanjeng Nabi ketika bâdâ è Madinah, mangghi duwâ' kobhurân, èssèna kobhurân nèka èsèksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi pas ngala' pappana korma, èsèbâ' dhâddhi duwâ', bi' Kanjeng Nabi pas ètacekkaghi è attas kobhurân. Kanjeng Nabi pas adhâbu, gara-gara pappana korma nèka sè è dâlem kobhur nèka sèksana èparèngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa sabâb? Karna Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard." Sadhâjâ sè bâdâ è langngè' bân sadhâjâ sè bâdâ è bhumè maca tasbih dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tamaso' bu-tombuwân. Mangkana ketika pappana korma ètacekkaghi è attas kobhurân, salama pappana korma nèka ghi' ta' kerrèng maca tasbih ka Allah. Gara-gara pappana korma maca tasbih, sè è dâlem kobhur sèksana èparèngan. Mangkana sampè' mangkèn, orèng nèka mon nyalasè biyasana kan sabellun palèman mothèk kembhâng pas ètacekkaghi è attas kobhurân, ta' ènggi? Mon lambâ' biyasana sanèka, karna mangkèn kobhurân ngangghuy kèjhing, mon nacekkaghi ka'-bhungka'an ta' bisa, pas ngèbâ kembhâng pandân èsèrsèr, èsèrsèr, pas ètaburraghi è attas kobhurân. Nèka sabellun kerrèng maca tasbih dâ' ka Allah. Bân tasbihna bâgiyân bu-tombuwân nèka nyerrep ka sè è dâlem kobhur, sehingga sè è kobhur èparèngan sèksana. Mangkana sènga', mon sampèyan andi' kobhurra rèng seppo, tèngghu, jhâ' sampè' kobhurân nèka ghundhul tadâ' men-tamenanna. Dhâddhi, mon bâdâ kobhurân kèjhingnga tadâ' lo' èkèjhingin, nèka bherri'in men-tamenan, lang-lalangan, bhâng-kembhângan, kèng jhâ' jâ-rajâ dhâggi' pas ètemmenè bhungkana jhâtè. Bhungkar kobhurânna ènggi, nè'-kènè'an kembhâng sanèka anapa? Ma'lè bâdâ sè maca tasbih, sehingga kalabân tasbih ka'dinto aghili ghânjhârânna ka sè è dâlem kobhur, sehingga sè è dâlem kobhur ompama dâlem kabâdâ'ân nè'mat, nè'mat ta' ètamba, ompama dâlem kabâdâ'ân èsèksa-sèksana èparèngan sareng Allah. Amin, Allahumma. Dhâddhi, duwâ' nèka sè jelas dâpa'. Sè partama, dhi' ana' ka rèng towa. Sè nomer duwâ', mon èbâca ka kobhurân. Sè nomer tello', mon ètotop kalabân du'a. Kadhi ghellâ' tahlil. Salastarèna tahlil kan pas ètotop kalabân du'a, ta' ènggi? Malah ghellâ' dukana. È dâlem bâbâ ghellâ', è dâlem. È tempatta Kè Abah Haji Jauhari, ènggi? Nèka ghellâ' atahlil pas adu'a. È kanto atahlil, adu'a polè. Mon la ètotop kalabân du'a ka'dinto sepakat, bahkan sampè' Imam Syafi'i ka'dinto adhâbu, kèrèman ghânjhârân nèka mon ètotop kalabân du'a, maka bi ittifaqil a'immah nèka dâpa' dâ' ka orèng sè ampon sèdhâ. Mangkana sampèyan, mon malem Salasa, malem Jum'at maca Kulhu, maca Yasin, atahlil è compo'na bâng-sèbâng, jhâ' kaloppaèn totop kalabân اللهم تقبل وأوصل ما تلونا من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا هدية ووسيلة وبركة شاملة. Ta' apal taqabbal wa ausil jâ ta' tao. Jhâ' rèngan lambâ' ghulâ ta' mondhuk. Pala ta' tao ca' Arab, ca' Madhurâ padâ. Ya Allah, abdhina nyo'on dâ' ajunan Towan. Sadhâjâ pamaosan ghellâ', sadhâjâ Kulhu Yasin padâpa'aghi dâ' ka orèng seppo. Dhâddhi pala ta' onèng ca' Arab, jhâ' maksa ca' Arab. Tako' marè maca Allahumma pas cengngeng. Ngghi. Ca' Madhurâ padâ, abdhina nyo'on, ya Allah, sadhâjâ pamaosan ghellâ', sadhâjâ sè èbâca padâpa'aghi dâ' orèng seppo, padâpa'aghi dâ' ka majâdhi', dâ' sadhâjâ sè ampon adhingghâl dhunnya. Tat, engko' sè abhâsa aku tao, jhâ' nèng è Pontianak, jhâ' abiddhâ dâ' remma. Pola ta' tao abhâsa, makè ta' abhâsa padâ, Bu. Èngghi padâ. La dhâr-nyandhâr topa-topa langghâr bun mordâjâ, pamèrèng koccana dâi. Malè ètemmo bi' malaèkat jhâ' ta' topa apa sakalè. Pahangka' tanangnga, ya Allah. La sè èbâca rowa padâpa'aghi ka sè matè, yâ. Bapa', embu', oh, iyâ, mattowa berri'i dhiddhi', yâ. Sènga', sènga' padâpa' can malaèkat jhâ' empapèyara colo' ngghi. Pola ta' abhâsa, jhâ' abhâsa, jhâ' ghi' berri' sènga' padâpa' bânnè akantha ka majâdhi'in ajâ. Dhâddhi, ketika ètotop kalabân du'a, nèka dâpa', Bapak Ibu hadirin. Pramèla ka'dinto, mon bâdâ kalowarga sèdhâ, mon bâdâ kalowarga adhingghâl omor, sènga' jhâ' sampè' ta' èdu'aaghi, jhâ' sampè' ta' èkèrèmè ghânjhârân. Mangkana orèng lambâ' messen, "Sènga', Cong, mon malem Jum'at, rèng towana rebbhâi, na'. Sènga', malem Jum'at mon bâdâ tamoy, dhuli berri' aèng, nèyattaghi ghânjhârânna aèng èkèrèmmaghina ka bângatowa sè matè. Mon bâdâ orèng, dhuli berri'i aèng, na'. Pala aèng sè lekko èman, makè sè ennèng bâgi, yâ. Sè lekko jâ kopi, Bu. Sè ennèng rèya. Mon sè lekko tadâ', makè sè ennèng ènom, èngghi. Adâ' remma sana. Èngghi kaulâ nèka jâ' sakèng sepeda motor kan sepeda ajhâlân, Ka'. Tanggi. Èngghi orèng ngoca' sambi mèkkèr nga' kaulâ nèka, energi sè kalowar dâri saraf otak korang lebbi 360.000 energi sè kalowar. Ngoca' sajjhâm sambi mèkkèr nèka, energi sè kalowar dâri saraf otak 360.000 energi. Dhâddhi mon sè kalowar 360.000 energi, pas sè maso' coma aèng potè, tekkor ta' apa, Pak, èngghi. Bhunten, bhunten, kèna ghâjâ' dhika paèghântè'a Sprite. Ten, ten, tadâ' nès-manès ghuna. Cokop nèka saos. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, nèka sè nomer sèttong. Ngghi. Napa sè nomer sèttong, Bu? Dulat. Jhâ' ghi' ta' toron, lha kala èlang kabbhi. Ala annallaha ayyaghfira lahum, kalabân tojjhuwân sè sèdhâ pan èdu'aaghi èsapora dhusana. Dhâddhi, orèng sèdhâ nèka ketika èyaholè kadhi mangkèn, dhusana èsapora, ghânjhârân sè èbâca ghellâ' èkèrèmmaghi ka sè sèdhâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, sè nomer sèttong, untuk nyapora dhusa. Sè nomer duwâ', tahlil. Abâdâ'aghi haul, nèka bânnè untuk nyapora dhusa, Ka', bânnè. Tapè tojjhuwânna, ala annallaha yu'li darajatihim. Kalabân tojjhuwân bi' Allah pas èangka' dârâjhâddhâ. Wa yu'li darajatihim, bân èangka' èpatèngghi. Otabâ ngangka'aghi Allah darajatihim, dâ' ka pan-bârâmpan dârâjhâddhâ orèng sè ampon sèdhâ. Sè sèdhâ nèka la ta' andi' dhusa. Mè' ètahlili mon ta' andi' dhusa. Bânnè untuk nyapora dhusa tahlil, untuk ngangka' dârâjhât dâri kennengngan sè nyaman entar ka sè jhung nyamanan polè. Conto, è apa'an nèka mon bâdâ na'-kana' kènè' matè, nèka ètahlilin apa bhunten? Tahlilin. Kaulâ bân sampèyan ngoca' tor kadhâng, Ka', mè' ètahlili ana' engkakè sè matè, Ka'. Jhâ' rèngan ana' engkakè ta' andi' dhusa. Tor kadhâng ètahlili tong tello' pètto', bâdâ sè ètahlilin salama 7 arè 7 malem. Tatangghâ ngoca', "Mè' ètahlili ana' engkakè. Jhâ' rèngan ana' engkakè ta' andi' dhusa." Rèng towana pas ngoca', "Dinah, Lè', kèng ma' lèsa engko' sè arabât ka tang na' poto. Jhâ' ta' kèra mènta sangkolan tana tang ana' rè budhâna. Dhâddhi arabât satèngko' kèng ma' lèsa èkabbhiyâghi nèka." Lha, na'-kana' kènè' nèka ètahlili, nèka bânnè untuk anyo'onnaghi sapora. Karna na'-kana' kènè' nèka matè ta' andi' dhusa. Bân na'-kana' kènè' nèka langsung maso' sowarghâ. Serrèng kaulâ ngabâlâ, sowarghâ nèka èssèna duwâ'. Duwâ', Ka', èssèna sowarghâ nèka. Sè partama, hurul ain. Pasèra hurul ain? Bidadari. Bidadari. Pasèra bidadari nèka? Parabân sowarghâ. Enga' napa parabân sowarghâ nèka? Ta' tao sè kabâlâ, jhâ' rèngan bâdâ ta' toman tageppok lagi. Tapi yang jelas, ca'èpon ulama, bidadari nèka sakèng dâri raddhinna, mon obu'ung sèttong salembâr èpapaddhâng ka rèng apa'an. Rèng apa'an sè andi' binè èkaloppaè binèna. Enga' apa obu' jâ sè èkowan? Ta' onèng, Ka', makè ghulâ penasaran kèya èngghi. Èng mandhâr ghi' atemmowa budiyân. Amin, Allahumma. Bahkan bidadari nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, sakèng dâri raddhinna, sakèng dâri konèngnga sampè' naradhâng. Bidadari nèka mon ngènom aèng, aèng dâri lèsan sè aghili ka bâbâ nèka paddhâng dâri lowar. Sakèng dâri konèngnga sampè' naradhâng. Adhu, mon pas parabân apa'an aèng sè dâri colo' aghili ka bâbâ paddhâng kèng jâgâna tèdung ajhâilan. Nèka parabân sowarghâ. Coma ta' osa kèr-pèkkèran sampèyan, Bu. Sampèyan mon maso' sowarghâ budiyân sampèyan dhâddhi rato, sè lakè' dhâddhi rajâ, è bun tèmor, jo. Makè la ngè-mengngè abâto'an rajâ nèka budiyân. Budiyân. Karna modâ polè è sowarghâ nèka. È sowarghâ nèka budiyân bâgiyân orèng lakè' nèka omor sekitar 30 sampè' 33. Sè lakè' omor 17 sampè' omor 20. Dhâddhi kè' lakè' nga' ghulâ kabbhi nèka, Bu. Nè'-binè' ngomor 17 sampè' ka 20, dhâddhi ngodâ kabbhi budiyân. Dhâddhi sampèyan dhâddhi rato, sè lakè' nèka dhâddhi rajâ. Bidadari coma sebagai dayang. Dhâddhi ta' osa kobâtèr sampèyan, sè pentèng anyo'on ka Allah mandhâr padâ maso' sowarghâ. Mangkana lakè binè nèka ibâdâ kodhu abhâreng, mon sampèyan jâgâ sèng malem, jhâ' abhâjâng kadhibi', jâgâi sè lakè'. Mon sampèyan marè ngala' wudu, sè lakè' entarè pas burdut sarongnga, jâgâ, Ka', jâgâ. Insyaallah jâgâ ongghu. Bânnè atahajjud, atahanyut marèna. Mon la ghâdhung jâgâ bânnè asolat, ngajhâk silat sè lakè'. Mangkana jhâ' kadhibi' lako ibâdâ nèka. Ajhâk mon sè lakè' ibâdâ, sè binè' ajhâk, mon sè binè' ibâdâ, sè lakè' anapa? Ma' lèya apolong è sowarghâ. Bidadari. Sè nomer duwâ', essèna sowarghâ nèka wildan. Pasèra wildan nèka? Wildan nèka na'-kana' kènè' sè matè ghi' ta' dhusa. Nèka langsung maso' sowarghâ, Ka'. Dhâddhi na'-kana' kènè' pagghun è sowarghâ. Napa lakona? Amaèn. Amaèn bung-palembungan, nga' mangkèn lèwat pesawatan, maèn kasti, maèn dha'-sidha', maèn pentèng, maèn bal-balan, maèn con-mercon. Ta' onèng napa bâdâ mercon napa enten, ta' onèng. Yâ ghi, soalla mon sowarghâ bâdâ mercon sè nyomeddhâ ghi' ka naraka ghâllu, Ka'. Kan è naraka kennengnganna apoy, yâ ghi. Ta' onèng napa bâdâ mercon, ta' onèng. Kèng sè jelas, è dâlem kètab èsebbhuttaghi bâdâ wildan. Pasèra wildan? Na'-kana' kènè' sè aghâjâ'. Napa lakona? Yâ, ma' lè ta' seppè wa-towana, jâ. Dhâddhi bânnya' na'-kana' kènè' sowarghâ nèka. Sèra na'-kana' kènè' nèka? Bâgiyân pottrana orèng Islam sè sèdhâ ghi' kènè' nèka dhâddhi wildan. Mangkana mon sampèyan andi' ana' kènè' nèka sèdhâ, jhâ' kèra pèkkèran. Pottra kènè' nèka langsung maso' sowarghâ, sè partama. Sè nomer duwâ', pottra kènè' nèka bhâkal ngèbâ rèng towana dâ' ka sowarghâ. Ada sahabat Rasulullah ka'dinto wafat, pottrana ghi' kènè'. Kanjeng Nabi andi' sahabat. Pottrana sahabat nèka adhinggâl omor ghi' kènè'. Sahabat nèka sossa lowar biyasa. Polana sahabat nèka sossa bi' Kanjeng Nabi èentarè pas èoman. Kadhi napa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Amma tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannati illa wajadtahu alaihi yantadhiruk." Kakè ta' sennengnga, yâ, mon budiyân kakè jâ lèbât è bâng-labângnga sowarghâ, bi' ana'na èambâ' kakè è bâng-labâng jiyâ. Ana'na nèka ta' kèra ghellem maso' ka sowarghâ, mon orèng towa duwâ' nèka ta' noro' ka sowarghâ kèya. Artèna napa? Mon bâdâ orèng andi' ana' kènè', pas sabbhâr sampèyan, maka nèka kèng tandhâ sampèyan sè towa nèka maso' sowarghâ bi' ana'na èghibâ budiyân. Amin, Allahumma. Pasèra sè andi' ana' matè ghi' kènè', pasabbhâr sampèyan, Ka'. Karna dâri hadis ghi' bhuru èjellassaghi, mon bâdâ orèng andi' ana' kènè', pas sabbhâr, maka ana' sè kènè' nèka ngambâ' ka rèng towana. Ana' sè kènè' ta' kèra ghellem maso' ka sowarghâ, mon rèng towa duwâ' ta' èghibâ ka sowarghâ kèya. Ngghi? Dhâddhi sampèyan sè andi' ana' kènè' matè, pasabbhâr, pasadar, paikhlas, insyaallah sampèyan kèng maso'a sowarghâ. Sampèyan sè andi' ana', ana'na ta' matè ghi' kènè', tinggal jhâ' cekkel, Bu'. Bâ' enjâ' ngèdhing bhertah hadis rèya pahengen-kangen. Abâtang ana' pètto' ghu matè sakalè, ko'. Pola sè pangnengnga, ro, sè pamandelli ghâdhâghi. Mon èro-soro ampo alabân, torot. Dhâddhi ana' sè sèdhâ nèka ngèbâ ka sowarghâ, sè lo' sèdhâ padâ ngèbâ ka sowarghâ. Buktèna, mangkèn nèka kan bâdâ pottrana. Ghârâ-ghârâ bâdâ pottrana rèng seppona sampè' ka 7 taon, nah, iyâ, polèn. Dhâddhi ana' nèka bâdâ omor saè, tadâ' omor, tugas kaulâ bân sampèyan pongghâ odi' la pabânnya' ana', Bu'. Mangkana mon mantan kan èdu'aaghi, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Adam wa Hawa." Ya Allah, mantan pabâdâ'aghi bân Nabbhi Adam bân Siti Hawa. Anapa? Siti Hawa nèka tamaso' orèng binè' sè palèng bânnya' pottrana. Bârâmpa pottrana Siti Hawa? Siti Hawa nèka andi' ana' lakè' 23, andi' ana' binè' 26. 24. Sè lakè' 24, sè binè' 24, sè lakè' 23. Dhâddhi mon sampèyan pas padâ bi' Siti Hawa kabbhi, insyaallah andi' ana' 47 budiyân. Kaulâ mèkkèr mon sampè' 47 jâ ta' osa ajjhân, asem bângal to ana'na. Angghi. Makana pabânnya' ana' nèka. Ana' nèka bhâkal dhâddhiyâ jhâlân kasalameddhân kaulâ ajunan dâri dhunnya kantos ka akhèrattèpon Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, na'-kana' kènè' ètahlilin, na'-kana' kènè' èyaholè, bânnè untuk nyapora dhusa, tapè untuk ngangka'. Mon la na'-kana' kènè' nèka dârâjhâddhâ tèngghi, rèng seppo nèka pas tèngghi kèya dârâjhâddhâ budiyân. Anapa? Karna ana' nèka ta' kèra ghellem maso' sowarghâ mon eppa' bân embu' ta' èghibâ. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ' pasèra? Haul bhuju'. È kanto kan osom haul bhuju', ta' ènggi? Ghi' bâri' malem ghulâ kanto semma'. Ghi, haul bhuju'. Haul bhuju', bhuju' nèka èyaholè bânnè untuk anyo'onnaghi sapora bhuju'. Karna bhuju' nèka ta' andi', mè' ètemmo jâ' ta' andi' dhusa, dhâddhi bhuju' jâ. Bâ, mon bânnya' dhusana ta' dhâddhi bhuju', Ka'. Buktèna pangarèngan ghâjâ' rèng matè bârèng bân apa'an rèya. È dimma bâdâ sè dhâddhi bhuju'? Mon dhâddhi jhârângkong kabbhi, yâ. Arapa? Dhusana bânnya' mangkèn. Jhâ' mangkèn nèka maksiat cè' ghâmpangnga, Ka'. Ya Allah. Jhâ' lambâ' nèka ngatèla' bettès haram nèka sataon sakalèyan. Bâbinè' lambâ' bhâkalan bi' bâlâkè'. Nèka bâlâkè' mon tellasan ngalèlèng kon bâbinè'. Bâbinè' ngangka' biddhâng. Lambâ' roma nèka cèpon è bâng-labâng bâdâ bâtor, bâdâ kaju mala. Dhâddhi bâbinè' nèka atèngka' tako' tabhârângka', èangka' sampèr. Ngatèla' bettès bâlâkè' ketika ngangka' biddhâng sataon sakalèyan. Adhu, mon mangkèn, ya Allah, ghulâ pangajiyân, Bu', acara mantan, ghulâ apidato, è adâ' ghulâ nè'-binè'an toju' ka korsè. Apidato lè satengnga, nè'-binè'an sè toju' è adâ' nèka ana'na nangès. Oè, oè. Kapan nangès ana'na haram èkaloppaè jhâ' bâdâ ghulâ è adâ'. Ta' aling-jhellingan, pas mokka' kancèng, mokka' kancèng. Pas makalowar bhegghân dâlem. Ya, mon ka ghulâ, alhamdulillah. Jhâ' rèngan ghulâ ta' nyarè, kèng èangka' ènggi. Jhâ' rèngan nyarè ghulâ ampo ta' nemmo. Èangka', iyâ, iyâ, ènom makè duwâ' ènggi. Lo' ètemmo jhâ' lekko, jhâ' rèngan nodhân wah nga' rèya. Enten lekko mola sanèka, Ka', nèka. Ènggi, bâdâ ghâmbhârrâ sapèna nèka, ènggi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhu, pokok mangkèn nèka maksiat, ya Allah. Kanjeng Nabi lambâ' toman adhâbu, "È akhèr zaman nèka bhâkal bâdâ sèttong kalompo', sè kalompo' nèka èjhâmin maso' naraka." "Lam arahuma," ca'èpon Kanjeng Nabi, zaman Kanjeng Nabi tadâ'. Pasèra? "Nisa'un kasiyatun 'ariyat," rèng binè' akalambhiyân kèng padâ bân sè abhângkang. Kanjeng Nabi adhâbu tadâ' zaman Kanjeng Nabi, bu mon mangkèn, alhamdulillah, bâdâ kalambhi nyamana you can see. Ngèbèr, Ka', lanjhâng ka bâbâ sanèka. Kèng è budi sebbit ka attas. Sebbit para' dâpa' ka Sidratil Muntaha. Arapa mè' palanjhâng ka bâbâ mon sebbit è pangattas, Bu? Allah. Lebur pana tèngka' bettessa ngonyol bân pokangnga. Iyâ, mon bettessa konèng lebur. Jhâ' rèngan bettessa nga' bettessa ghânta' rowa. Asar bârèpot, dhiyâ sala maksiat, mata jheruppen dhusa ghi' nèka. Jhâ' rèngan ghulâ sèttong bâkto pangajiyân dâri Bhângkalan, ba'da dhuhur. Marèna maghrib ghulâ pangajiyân è Katapang. Dhâddhi ghulâ nèka lèbât pasisir bâgiyân utara, maghrib ghulâ mè' lapar, ngakan è Nyuwates ghulâ. Tempona ngakan nasè' ollè satengnga, pas bâdâ rèng binè' mellè nasè', kalambhiyân kettat, acalana'an kettat. Ngangghuy lejing. Allah, lejing nèka dâlemman, bukuna lejingan arroghân jhâ' pas ngangghuy lejing bâriyâ. Sala sè ngangghuy bâkso malempo nèka. Lebur pala tao lontong bânnya' ghâllu bherrâssa, ro. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Ya Allah, ghulâ dâ' emma' acang ghulâ nèka. Mella' ghulâ peddhâng tongkèng jiyâ. Meddhem nasè' teppa' ka èlong èngghi. Kèr-pèkkèr ghulâ pola jhâ' mèngo adhebbârâ' cang ghulâ. Èpèkkèr polè, èman. Ongghuwân jhâ' ghellâ', Bu. Dhâddhi mangkèn nèka maksiat luar biasa, mangkana dhâddhi bhuju' nèka mangkèn malarat. Adhu, mon lambâ'. Mon lambâ' bhunten kadâ' ponapa, èngghi, Ka'? Jhâ' lambâ' nèka zaman ghi' laèp en-maènan, jhâ' maghi maksiat lambâ' mellas, Bu. Ta' èngghi? Mellas lambâ', ghulâ mon atanya ka bâlâkè'. Ternyata lambâ' bâlâkè' nèka mon mellè, ca'èpon, nèka palèng eppol entar ka romana bâbinè'. Roma nèka lambâ' bânnè roma ghedhung, roma salèksèk tabing perrèng, ro. Èpotthèk è lobângnga. Pas ghârighinè èpamaso' bi' bâlâkè' di lowar. Bi' bâbinè' ètegghu' di dâlem. Apa nèka la bhungana luar biasa. Karo ghârighi' sè, abhâkalan sè èpamaso' ghârighi'. Mangkèn bânnè car-pacaran, kèng kennal bâri' sè èpamaso' bânnè ghârighi'. Grugu. Allah. Ollè 9 bulân. Zamanna mangkèn, nèka napa ngghi? Mandhâr bi' Allah èpasalamettâ saos. Mandhâr bi' Allah sè hadir nèka èpadhâddhi orèng sè salamet. Mangkana mon la ma'-masemma' ka kèyaè nè, akantèng ka kèyaè mangkèn ka Kè Daman Huri nè, insyaallah ghulâ bân sampèyan salamet. Anapa? Mangkana ghuru nèka lebbi rajâ, lebbi tèngghi dârâjhâddhâ dâri orèng towa. Padahal rèng towa ghellâ' kan la malarat, ta' ngghi? Sampè' ghellâ' su'ubatil hamli, ngandung, rembi'. Nèka mon èbhândhingngaghi bân ghuru, ca'èpon ulama, nèka ghi' tènggiyân ghuru. Mè' bisa, orèng towa nèka murabbil jasad, arabât bhâdhân lowar tako' bi' apoy dhunnya, sementara ghuru nèka ajâgâ santrè tako' èteppanè apoy naraka. Rèng towa nèka tugassa coma è dhunnya, è akhèrat adâ'. È akhèrat nèka ana' bân rèng towa patang buru, Ka'. Ana' ngatèla' rèng towa, buru, tako' èpènta'è tolong. Rèng towa ngatèla' ana', buru, Lakè ngatèla' binè, buru. Binè ngatèla' lakè, buru. Tapè ghuru nèka bhunten justru èpèntaè tolong, èkattèghi bi' santrè, Ka'. Kalowarga nèka patang buru budiyân. Mangkana ca'èpon Allah, "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih." Setiap manossa nèka sibuk kalabân urusan bâng-sèbâng. Kèng mon ghuru, bhunten nèka kennèng kattèngè, Ka'. Orèng nèka mon semma' ka kèyaè, budiyân bhâkal noro' kèyaè ka sowarghâ. Kèyaè nè maso'a sowarghâ bi' malaèkat ètanya'aghi, "Kèyaè, pola bâdâ santrè sè èghibâ'â, pola bâdâ alumni sè èkasokanè èghibâ." Bânnya' malaèkat, "Hatta walau kanu adadatan nujum," makè padâ bân bitongnga bintang è langngè' mon sampèyan kasokan ghibâ kabbhi, èko. Pabânnya'i dhusana sampèyan, kèng mon bi' kèyaè èbhâkta ka sowarghâ, kèyaè noro' kèyaèna, kèyaè noro' kèyaèna, akattèng ka Kanjeng Nabi, kaulâ bân sampèyan kèng noro' kèyaè, sadhâjâ apolong maso' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Mangkana hadir kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka bânnè kalakowan sia-sia. Nya'-bânnya', dhâddhâ acet-lancet. Sampè' bâdâ mon 1000 nè. Ta' ènggi? Lebbi ta' ènggi? Ènggi. Pala korang bitong du kalè, yâ. Adâ' makè 10.000. Mè' parlo ghâllu mowang bâkto ka kanto, hadir ka kanto. Berkat bâdâ saollè tello'. Kèng nyèlèkè akattèng ka orèng salamet. Orèng mon akattèng ka orèng salamet nèka bhâkal salamet. Amin, Allahumma. Dan kaulâ serrèng acarèta, serrèng dan kaulâ acarèta, bi' dan kaulâ mangkèn ècarèta'aghina polè. Ketika acara haul ghuru dan kaulâ serrèng acarèta, carètana Syaikhona Kholil bân santrèna. Bi' dan kaulâ mangkèn ècarèta'aghina, setuju ènggi? Makè ta' setuju, apa ghuna carèta kaulâ, Bu? Syaikhona Kholil Bhângkalan, onèng ghi? Mè' bisa tokang sampèyan, Bu. Jhâ' rèng kaulâ sè dâri Bhângkalan ta' onèng. Maksod ta' onèng carètana, ta' ènggi? Syaikhona Kholil Bhângkalan nèka, Bapak Ibu, andi' santrè. Santrèna nèka jhârâng ngajhi. Dhâddhi, mon èlmo ta' onèng. Kèng coma khidmah arabât Syaikhona Kholil nèka luar biasa. Dhâddhi, termasuk ngabulâ ka Syaikhona nèka. Mangkana mon kèyaè lambâ' nèka kan sanèka, ngajhi ta' patè bânnya', khidmahna luar biasa. Mangkana pan molè, li-wali, bâca'anna tor kadhâng kalèro. Mè' kalèro, lakar ta' ngajhi. Tèngghu bâgiyân po-seppo rè karèn lambâ'. "Ilahi Rabbi anta maulana, subhanallah, subhanallah." Èdingngaghi, Mbah. Ballos, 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 ballos. Subhanallah wa bihamdihi daiman abadan. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Alhamdulillah ya karim ala kulli hal wa ala kulli ni'mah wa ni'matil islami wal iman. Allahu akbar, Allahu akbar. Lobâr, lobâr, lobâr. Lobâr, lobâr, yâ lobâr. Kèng coma jhâ' co-koco makè lobâr jhâ' mandhi, Ka'. Ènggi napa ènggi? Mangkana rèng towa nèka makè la lopot adhâbu torot jhâ' la'-sala'aghi, pèntè duwâna bhâi. Rèng towa nèka mandhi pangoca'. Tangkè nambâ kalèbunna ator pèssè 600. "Yâ, Bah, bhântowan ka kakè." "Yâ, dâri dimma, Cong?" "Arè bhântowan dâri corona." "Alhamdulillah. Du'aaghina mandhâr lanjhâng omor corona." Sampè' satèya ta' lem rè-marè coronana. Sè aduwâ teppa' ka sè mandhi. Lah, Syaikhona Kholil nèka andi' santrè, santrè nèka jhârâng ngajhi. Cuman makè jhârâng ngajhi nèka khidmah, takdimma luar biasa ka Syaikhona Kholil. Sèttong bâkto, santrè sè aladhin Syaikhona ghu ta' pas dâpa' omor. Sèdhâ. Santrèna sè dâpa' omor kaadâ'. Akhèrra bi' Syaikhona Kholil ètoro' ka kobhurân. Sampè' Syaikhona Kholil sè maca'aghi talkèn. Ètalkèn bi' Syaikhona Kholil, "Ya fulan, Cong, sènga', yâ. Dhâggi' kakè bhâkal katamoyina duwâ' makhluk ka Allah sè anyama Mungkar bân Nakir. Sènga', kakè ta' osa tako', jhâ' kobâtèr, jhâ' andi' parasaan ghugu. Sè kaduwâ jiyâ tamaso' makhluk dâri pan-bârâmpan makhluk ka Allah. Mon sè kaduwâ jiyâ atanya ka kakè, jâwâb kalabân lisan sè fasih. Mon atanya, 'Man rabbuka?' Jâwâb, 'Allahu Rabbi.' 'Wa man nabiyyuka?' Jâwâb, 'Muhammadun Nabi.' 'Wa ma qiblatuka?' Jâwâb, 'Al-Ka'batu qiblati.' 'Wa ma imamuka?' 'Al-Qur'anu imami.' 'Wa ma dinuka?' 'Al-Islamu dini.' 'Wa ma ikhwanuka?' 'Al-muslimuna ikhwani.' Nèka partanyaan ennem è lem kobhur, Ka'. Pasèra Pangèran, Nabbhi, aghâma, Ka'bah, imam, tarètan. Mangkana ennem nèka apallaghi, Bu, bi' sampèyan, Bu. Allah Pangèran kaulâ, Nabbhi Muhammad nabbhi kaulâ, Islam aghâma kaulâ, Ka'bah kiblat kaulâ, Qur'an imam kaulâ, Islam lakè', Islam binè' tarètan kaulâ. Apallaghi ennem jâ, Bu, mon la apal la pas matè sampèyan. Iyâ, pala apal, Bu. Dhâddhi ta' rajâ lako è akhèrat ghu-lagghu è kobhurân partanya'aghi, "Man rabbuka?" Apal kan? Apal. Insyaallah èpalpal sampèyan. "Yutsabbitullahul ladzina amanu bil qaulits tsabit." Makè sampèyan apal mangkèn kèng mon amal bhâghus ta' bânnya', ta' kèra bisa ajâwâb. Makè sampèyan mangkèn ta' apal, bahkan ta' onèng, kèng mon amalla bhâghus budiyân sampèyan bisa ajâwâb. Dhâddhi sè ajâwâb nèka amal. Mangkana la pabhecce' kalakowan, pabhâghus amalla. Napa bhâi partanya'an ghu-lagghu kaulâ bân ajunan, amal sè ajâwâbbhâghi bhâkal salamet. Amin, Allahumma. Dhâddhi bi' Syaikhona Kholil ka'dinto èbâlâi, sènga', Cong. Jâwâb yâ kalabân lèsan sè fasih. "Allahu Rabbi, Muhammadun Nabi, Al-Ka'batu qiblati, Al-Islamu dini, Al-Qur'anu imami, wal muslimuna ikhwani." Jâwâb. Salastarèna ètalkèn, Syaikhona Kholil ghubâr ka Dhemmangan Bhângkalan. Dâpa' ka Dhemmangan, Syaikhona Kholil ghu ta' pas aghellâ'. Ngalakta'. Sampè' ko-koha ca'èpon aghellâ' cè' aghellâ'. Dhâddhi santrèna nèka hèran, "Eh, bâdâ apa Syaikhona Kholil?" Ta' biyasana Syaikhona Kholil dâteng dâri kobhurân pas aghellâ'. Biyasana sossa, biyasana seddhi. Bi-lebbi sè matè nèka tamaso' kabulâ'ânna sè ngèrèng Syaikhona Kholil malolo. Mè' pas aghellâ'ân. Sèttong santrè nèka akhèrra acabis ka Syaikhona Kholil mator, "Kèyaè, kèng tako' santrè sè laèn ka'dinto andi' atè jhubâ' ka ajunan." "Apa, Cong?" "Ta' biyasana ajunan dâri kobhurân ka'dinto pas aghellâ' ngalakka' kadhi samangkèn ko-koha. Kèng bâdâ ponapa kèra-kèra mè' ajunan sampè' kasokan sanget, sampè' aghellâ'ân kadhi ka'dinto, Kèyaè?" Pas acarèta Syaikhona Kholil, "Engko' mè' ta' aghellâ'â, kana'. Engko' jâ ghi' bhuru dâteng dâri kobhurân, molè dâ' enna', hijab, lèng-alèng antara alam barzah bân alam dhunnya bi' Allah èangka', sampè' tang kopèng ngèdingngaghi ka tang santrè è dâlem kobhur sè èparèksanè malaèkat. La jâ engko' pas aghellâ'." Tang santrè jâ èentarè malaèkat, jâ' tang santrè lakar ta' ngajhi. Èentarè bi' malaèkat, pas ètanya'aghi, "Ya fulan, man rabbuka? Sapa Pangèranna kakè?" Pas nyambit santrè, "Malaèkat, kaulâ nèka lambâ' ta' toman ngajhi, malaèkat. Dhâddhi kaulâ ta' onèng napa, aslina ghi' bhuru èbâlâi kèng kaloppaè, malaèkat. Ghi' bhuru marè èbâlâi, napa, ghi? Bânnè, aslina kaulâ bânnè kèng ta' ngarghi sampèyan, malaèkat. Haram, billahi kaulâ kèng ta' tao." Mon pas aghellâ' Syaikhona Kholil. "Sanèka bhâi, malaèkat." Pas èrembhughi malaèkat. Malaèkat èrembhughi bi' santrèna Syaikhona. "Sanèka bhâi, malaèkat. Sampèyan mon lakar terro taowa napa jâwâbânna man rabbuka, kaè? Coba sampèyan entar ka ghuru ghulâ è Dhemmangan." Malaèkat èro nyobbhul kalowar dâri kobhurân. Èro entar ka Dhemmangan ka Syaikhona Kholil. "La sampèyan dâggi' pas tanya'aghi ka ghuru ghulâ, apa jâwâbânna man rabbuka, jâ? Napa dâggi' sè dhâddhi jâwâbânna ghuru ghulâ? La kaè jâwâbân ghulâ, kaè, jâ." Malaèkat Mungkar pas akoto' ka malaèkat Nakir. "Dina'aghi, dâ'." "La dina'aghi." Pas èdina'aghi, na. Apa mon pas ètoro' ongghu, mon pas entar ka Syaikhona Kholil ongghu, apa na polè karo mennèm, makè 1000 èjâwâb kabbhi, yâ. Ku ta' pas èdina'aghi. Mangkana sampèyan ghu-lagghu la jhâ' wet-luwet. Ngghi? Ngghi? Ngghi. Makè bânnè Syaikhona Kholil lambâ', Kholil sè mangkèn nèka. La kabâlâ, "Man rabbuka?" Coba sampèyan atanya ka Tad Kholil, malaèkat. Insyaallah pèpè' sampèyan, Bu. Napa artèna dâri carèta ka'dinto? Akatèng ka ghuru, ghuruna ghi' odi', ghi' ta' sèdhâ, santrèna sè sèdhâ èpasalamet sareng Allah. Nèka bânnè coma carèta, Ka', bânnè coma tutur tinolar. Dalam kitab Is'adur Rafiq ala Syarhi Sulamit Taufiq, juz awal, bab Al-Iman ala Su'ali Mungkarin wa Nakir, bâdâ carèta sè persis kalabân carètana Syaikhona Kholil. Pasèra? Santrèna Al-Imam Abi Yazidil Bustami. Ketika santrè nèka wafat, ètanya'aghi bi' malaèkat, "Man rabbuka?" Sapa Pangèranna kakè? "Ana khadimu Abi Yazidil Bustami, kaulâ kabulâna Imam Abi Yazid." Eh, mè' dâ' iyâ rè jâwâbbhâ. "Wa man nabiyyuka, nabbhina kakè sapa?" "Ana khadimu Abi Yazid, kaulâ santrèna Abi Yazid, malaèkat." "Wa ma dinuka, aghâmana kakè?" "Enjâ' kakè, malaèkat, pengkal. Engko' jâ kabulâna Imam Abi Yazid, è." Èpalpal nèka tho jâwâbbhâ malaèkat sengka pas nyèmpang èdina'aghi. Anapa? Akatèng ka orèng sè salamet, orèng nèka salamet jhughân. Sè pentèng kaulâ bân sampèyan ajâgâ hubungan kalabân kèyaè. Mon ta' ajâgâ hubungan, mon karo kèng ngako, pèrèccat jhâ' cem-macem. Èngghi napa èngghi? Ajâgâ hubungan è kamma, baik è dhunnya, otabâ mangkèn kèyaè ampon sèdhâ torè du'aaghi. Nèka nyamana ajâgâ hubungan. Jhâ' terro kadhâng mangkèn èka ka ghuru bânnya' èlang, Ka'. Èngghi napa èngghi? Lebbi ghuru tolang, mangkana ènyamaè tolang. Palèng èkabhuto kèng ampo èlang. Ta' èngghi? Sakola kanto ngajhi Qur'an, pas mondhuk ka pondhuk rajâ, adhu ka pandâna pas sala kabbhi dhing kèyaèna. Rèng lambâ' nèka, Ka', napa-napa polè ka kèyaè, ka ajâm mon dhing kèyaè noro' kèyaè kèya, Ka'. Èngghi lambâ' nèka. Lambâ' nèka ka hèwan mon dhing kèyaè noro' ghuru. Syaikhona Kholil nompa' dokar. Jhârânna potè, ètanya'aghi bi' Syaikhona Kholil, "Jhârân potè nèka dhâri ka'dimma?" "Dhâri Bima, Kèyaè." Alonca' Syaikhona Kholil, pan èkabâlâ dhâri Bima. "Anapa, Kèyaè?" "Mon nèka dhâri Bima sè potè nèka ghulâ ta' nompa'a dokar nèka." "Anapa, Kèyaè?" "Ghulâ lambâ' andi' ghuru. Ghuru ghulâ andi' jhârân potè. Jhârân potè dhing ghuru ghulâ nèka dhâri Bima. Ghulâ tako' jhârân nèka katoronanna jhârânna ghuru ghulâ." Èsoro jhâ' wali mon dâ' iyâ. Mangkèn jhârânna kèyaè, ajâmma kèyaè, pottrana kèyaè èpanangès sèrèt-sèrèt. Èbâlâi bi' sakancana, abâ' jhâ' panangès, kana' ajâ ghu ta' pottrana kèyaè, ghu ta' ghi' nyambit, makè pottrana kèyaè mon meller èko. Oh, jhâ' èpongka'a cèthagghâ jhâ' ngara. Ta' èngghi. Sè abâs canga'an, Ka'. Sè abâs canga'an, Bu', entar ka Dhemmangan, ngajhiyâ ka Syaikhona Kholil. Èparèksanè, sèra sampèyan, abâs, Kèyaè. Dhâri kamma? Dhâri canga'an. Anu apa? Ngajhiyâ ka sampèyan. Engko' ghi' kalowara ghâllu, Cong, mon ngajhi, Cong. Dântè' engko' dâtengnga, yâ. Ngajhi dâtengnga. Èngghi, Kèyaè. Matoro' aroma rè tako' kotor engko'. Èngghi, Kèyaè. Mèyos Syaikhona Kholil. Bârâmpa jhâm? 3 arè 3 malem. Syaikhona Kholil abâli ka dâlem, sè abâs nèko ta' pagghun manjheng è adâ'na dâlem. Kakè ghi' ta' nyèmpang, Bâs, 3 arè 3 malem. Èngghi, Kèyaè. Mè' ta' nyèmpang. Ajunan adhâbu matoro'a dâlem tako' kotor, Kèyaè. Ghulâ ajâgâ dâun pao tako' ghâggâr. Dâun pao ghâggâr bi' ghulâ èkala' èbuwâng, ghâggâr èkala' èbuwâng. 3 arè 3 malem ajâgâ dâun pao, Ka'. Allah, èro jhâ' wali. Ghi' ta' ngajhi. Kèng èro matoro' roma tako' kotor, ajâgâ pao 3 arè 3 malem ta' nyèmpang. Mon mangkèn jhâ' cem-macem, pas kèyaè andi' pao. Nèmor dâ'-adâ' pas abuwâ pètto', pas santrè akalèndheng bitong, billahi èlang marèna jhâ'. Èngèbâ'aghi masako ka attas, Bu. Èkakan è attas. Jhâ' ghellâ' grupna kakè, Lè'. Sala naè' ka attas ta' asalebbârân, pas asarongan. Lebur sè tar-kalendor bânnè karo paona tok. Jhâ' ghellâ' ta' tao kakè, Bu. Apa sah? Allahumma sholli ala Muhammad. Ajâ ta' nèng panglo sè naè' pao rè. Arapa mon è panglo toron ghi' ngala' kètab, malèng ngala' kètab. Arapa jhâ' makè malèng pènter kèng ta' manfaat. Kakè mè' ngala' paona kèyaè, toron paghi' ngala' kètab sè ngèco'. Arè ca'na kètab rè, "Wala ta'khudhu," bân ta' ollè ngala' sampèyan kabbhi, "minhu," dâri kèyaè, "syai'an," dâ' tong-sèttong. Artèna, mon dhing kèyaè jhâ' kala' ghântong sèttong, pas paghemmet sakalè. Kètab bhender kèng cèthagghâ jhâ' nyongsang èngghi. Mangkana mon mangkèn ta' barokah, malarat sè barokah. Èngghi napa èngghi? Mon lambâ' nèka orèng, aduh, ya Allah, dim ta' dim ongghu. Ko' tako' ongghu ka kèyaè nèka. Èngghi, lambâ' nèka kèyaè dâri tèmor nèka. Dhu bârâ' nèka la arangka ka èngghi rèng lambâ' sakèng dâri tengnga. Asalaman bân kèyaè, sandal dhuli ètoro'aghi. Tako' abâ' asalaman bân kèyaè, tèngghina tako' padâ. Èngghi, maso' ka dâlem kèyaè, dhi' u-jhâu nèka la arangka mon lambâ', Ka'. Bâdâ kèyaè la manjheng. Adhu, mon mangkèn jhâ' cem-macem, pas kèyaè lèbât èngo-pèngowan, kennèng tabrak dhi' dâjâ bi' na'-kana'. Ta' èngghi, Bu'? Iyâ, mon iyâ, adhu, iyâ, matheddheng dâgâ leddu'a pellèrra dâ' iyâ. Jhâ' ta' tao jhâ' ro'-noro' sampèyan. Atanya ka tang kalompo' rè. Kèng mon èlèng-ngalèng, apa èrasanè? Ta' lè-molè dâri kardhu arasanan, ta' bu-ambu, ta' mèlè tatangghâ, ta' mèlè ghuru, nèka tandhâna orèng sè budhu. La ilaha illallah. Allah. Illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Mandhâr kaulâ ajunan èpadhâddhiyâ santrè bân alumni sè salamet, bisa ngèrèng kèyaè, èkapolong kèyaè sampè' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Sè partama, tojjhuwân haul, ala annallaha ayyaghfira lahum, bi' Allah ma'lè èsapora dhusana sè sèdhâ. Sè nomer duwâ', wa yu'li darajatihim, bânnè onto' anyo'onnaghi sapora, matèngghi dârâjhât. Contona, na'-kana' kènè' sèdhâ, Bhuju' sèdhâ, para kèyaè sèdhâ. Dan kaulâ yakin para kèyaè nèka, Ka', nèka sèdhâ nèka ta' kèra sampè' pèttong arè èsapora dhusana. Karna sè anyo'onnaghi sapora orèng andi' èlmo bân ngajhâr nèka bânnè karo manossa, sampè' hattal hut fil bahr, sampè' jhuko' è tasè' anyo'onnaghi sapora. Lah, mon tadâ' dhusana mè' èyaholè bân taon. Kèyaè èyaholè nèka bânnè onto' anyo'onnaghi sapora. Matèngghi dârâjhât è sowarghâ ma'lè sajân tèngghi. Mon la dârâjhât kèyaè nèka tèngghi, kaulâ bân sampèyan èghibâ ka tempat sè tèngghi jhughân bingkèngan sareng kèyaè. Allahumma. Sè nomer tello', sè terakhir, pojju'na haul ka'dinto. "Wa yu'idu alaina min barakatihim." Ma'lè aghili barokana dâ' kaulâ ajunan. Dhâddhi bânnè kèng andi' dhusa, bânnè. Bânnè kèng anyo'onnaghi tempatta ma'lè tèngghi, karna sè sèdhâ tempatta la tèngghi. Mè' èyaholèn, kèng parlo barokana. Pasèra? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nèka kan èkhosos dâ' adâ' tadi. Al-Fatihatu ila hadratin Nabiyil Mustafa. Du'a, èdu'aè ka adâ'. Allahumma taqabbal wa awsil ma talawna wa ma qara'na hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilah ila hadrati nabiyyina Muhammadin. Mè' èyaholè Kanjeng Nabi, mè' èdu'aaghi. Adu'aaghi Kanjeng Nabi bânnè onto' nyapora dhusa. Kanjeng Nabi maksum ta' andi' dhusa. Ngaholè Kanjeng Nabi, bânnè Kanjeng Nabi ènyo'onnaghi dârâjhâddhâ ma'lè tèngghi, adâ' sowarghâ sè lebbi tèngghi dâri dârâjhâddhâ Kanjeng Nabi. Mè' èdu'aaghi, mè' khosos, kèng parlo ghilina barokah dâri Kanjeng Nabi. Akhèrra kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng saè nèka kèng polana bâdâ barokana ghuru, barokana para wali Syekh Abdul Qadir Jailani sè èkhosos, barokana Kanjeng Nabi aghili dâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Mangkana pa' èkhosos, kèng tor kadhâng orèng dâgâ bâdâ talambâs. Ngèrèng kaulâ bân sampèyan, Fatihah sè partama kèrèmmaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah èkhosos ghi' santa' ghâllu jâ' èngghi, mangkana kèng ngosos rè. Mon bâ Pangèran bhârâng èkhosos èngghi. Dhâddhi Kanjeng Nabi, apa-napa parlo barokana. Samoghâ'â haul malem mangkèn lo'-tello' ka'dinto padâ dâpa' kabbhi. Bângaseppo kaulâ ajunan sè ngaghungè dhusa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èsapora dhusana. Amin. Ghuru-ghuru kaulâ ajunan sè èkhosos malem mangkèn sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto èangka' dârâjhâddhâ. Amin. Bân sè nomer tello', mandhâr kaulâ sareng ajunan kèngèng barokah dâri para wali-walina Allah, dâri para utusan-utusan Allah, secara khusus Baginda Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalabân acara ka'dinto. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm langkong, Pak, èngghi. Saka'dinto kèran. Sapa ngoca' korang? Moro kèng tar nèko ngoca' korang. Ya ghâmpang mon korang, ngonjhâng dhibi'. Selalu ngampong ka dhing kèyaè, Pak. Terros, Buki. Iyâ, Pak, terros. Sampèyan terros ka compo', kaulâ terros molèya. Dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sanaos sakejjhâ', sanaos sambi aghâjâ', sè tello' bisa enga'-kènga'è dhâddhi èlmo. Thank you, Bu. Ngajhi nèka napa-napa polè abit, Bu, makè sakejjhâ', napa-napa polè sampèyan ngartè, makè ta' ngartè. Sampèyan nèka saten-bhuntenna èsapora dhusa mangkèn. Qumu maghfuran lakum. Molè, molè, molè. Sanèka sareng Allah pan marè. Maghfuran lakum. Èsapora kabbhi dhusana. Malaèkat mator, "Jhâ' sapora kabbhi, Pangèran. Sè hadir bânnè kèng niyat ngajhiyâ kabbhi. Bâdâ sabâgiyân kèng ana'na mènta bung-palembungan nangès entar. Bâdâ sabâgiyân polè kèng penasaran, polana koca' Tad Kholil Yasin cè' ghântengnga, èko." Pokok sampèyan kaulâ lèngghi mangkèn nèka èsapora kabbhi. Baik sampèyan nyombhâng otabâ sè ta' nyombhâng, sè la ta' nyombhâng, pas berkat ngala' ghân tello', padâ. Padâ èsapora, kèng jhâ' lè-nolè. Dhâddhi sè nyombhâng sampèyan èsapora, sè ta' nyombhâng èberri' saparo. Jhâ' la ta' nyombhâng, Ka', èngghi. Èngghân hadir saos luar biasa. Insyaallah, sombhânganna ajunan dâri du'a ghellâ' bân tahdid èpadâ-padâ ghuru kaulâ ajunan, sehingga insyaallah kalabân barokana ka'dinto ghuru kaulâ ajunan èangka' dârâjhâddhâ. Bân insyaallah kalabân ka'dinto dhâddhi talè, sehingga kaulâ sareng ajunan paghi' apolong sareng ghuru, sareng para kèyaè è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto mutlak fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ kasala'an dâri sè èpadâpa', kasala'an ka'dinto ombâr dâri kaèndhângan bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.